Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le, chaw hk'aw lo chehˇ ve leh aˉ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ le, maˇ heˆ leh k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ pawˆ le le bon hkawˇ na leh, k'awꞈ g'aꞈ na leh awˬ g'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ maˇ g'a piˇ sheˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi choˬ kaꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ lawn lonˉ tehˬ ve aˉ nyi taˍ leh yaꞈ nyi laˇ g'aˇ maˇ g'a gaˬ la. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui gaˬ la htawˇ kaꞈ a ciˉ nawˬ to laˇ gaˇ ve mehˬ. Ngaˬ hui henˇ chehˇ ve awˬ lawn lonˉ tehˬ leh dawˇ law ve lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha kanˉ te ve nyi ma g'a gaˇ ve maˇ k'oˆ, cawˬ gaˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ tehˬ leh henˇ chehˇ ve leh, laˇ awˬ hkawˇ k'o k'oˆ gaˇ ve le, awˬ ceˬ te ve nyi ma k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shuˍ jaˇ. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te leh henˇ laˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ tcuh laˇ ve hk'e dawˇ hk'aˇ chi Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ hk'a biˇ g'a tuˬ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve mehˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui g'a kaˇ ve k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ ca g'aꞈ nyi htaˇ, chaw hk'aw lo gaˬ la ve awˬ lawn hk'a dehꞈ na g'a tuˬ dawˇ law ve yoˬ mehˬ. Awˬ yanˇ yuˬ leh a ciˉ a shu yawˇ awˬ pon leh G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ cuˇ caˇ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui k'oˆ la peuˬ leh henˇ la peuˬ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi aˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ taˍ leh yaꞈ mehˇ haˆ hiˉ naꞈ le hpaˆ hk'a gaˬ leh yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ henˇ laˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ kuˬ ve yoˬ mehˬ. Kuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te tuˬ kuˬ a laˇ ve, chi pa taw kanˉ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi leh le, G'uiˬsha tcuh laˇ ve ca nyi k'o, a k'aw lawˉ a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha g'a caˉ daꞈ ve mehˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve yehˬ k'a, ngaˬ pa ngaˬ e, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ chi hk'a dehꞈ g'a shaˉ leh, G'uiˬsha bon shiˉ nawˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ g'a kuiˬ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'a piˇ cawˇ ve chi a k'aw lawˉ g'a tawˆ la ve mehˬ. Oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ hk'aw lo g'a loꞈ la leh, bon yehˬ hk'aw teˇ geh cuˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ k'ai tuˬ k'oˆ leh dawˇ hk'aˇ lonˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh te a ve mehˬ. Yaꞈ nyi caˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ te ve k'oˆ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh kanˉ te ve chi htaꞈ haꞈ shaˉ g'a leh zuhˆ k'ai tuˬ te gaˇ jaˇ ve mehˬ. Ngaˬ hui kaˇ g'aꞈ k'o, เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 le, เกียร์ 1 2 3 4 te k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, 6 เกียร์ te htaˇ k'o zuhˆ, 120 30 g'aꞈ kaꞈ oˇ hk'e te haꞈ shaˉ g'a ve teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ htehꞈ mehˬ. Chi pa taw kanˉ te k'ai ve hk'aw lo chi veuˬ g'a mawˬ chehˇ ve, maˇ mawˬ mawˬ k'o paˆ ve, maˇ mawˬ k'o maˇ yeˬ ve chi peh jaˇ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu hk'aw dawˇ hk'aˇ ca ve hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te ve hk'aw lo yeˇ chehˇ g'a leh, leh htaˇ hk'a gaˬ gaˬ tuˬ, oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh g'a te cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'a haꞈ shaˉ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'a shiˍ cawˇ ve dawˇ leh Roˉmaꞈ liꞈ 14 yaꞈ nyi chi aꞈ leuˆ a ve mehˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shaꞈ hk'a dehꞈ na ce mehˬ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi bon hkawˇ chi teˇ maˬ mehˬ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo teˇ maˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw hk'aw lo chehˇ ve chaw awˬ pon mehˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, chaw hk'aw lo ceh maˇ heˆ, awˬ baˬ hpawˇ lo ceh maˇ heˆ, laiˉ kaꞈ kaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˆ daꞈ ve teˇ htaiꞈ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te ve cawˬ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw meh haꞈ shaˉ g'a tuˬ a shaꞈ teˇ maˬ dawˇ nyi gaˇ ve. Laiˉ g'aˇ nehˬ nyi leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw Roˉmaꞈ liꞈ aꞈ leuˆ ve le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 1 leh 11 hk'a gaˬ ca g'aw nyi k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve daꞈ jaˇ ve. Leh ka naˉ uiˍ 12 te leh 16 k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ce hk'aˬ hk'e te leh maˍ laˇ ve teˇ maˬ mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, laiˉ g'aˇ na nyi laˇ ve, Liꞈ hpu Roˉmaꞈ liꞈ k'oˆ piˇ htaˇ ngaˬ ca na laˇ k'o, liꞈ chi teˇ maˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ maˇ shiˍ maˇ g'aw maˇ hpehꞈ ve lehˬ chi teˇ maˬ mehˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh nyi a sheˍ, ngaˬ ceh k'oˆ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ ha hk'awꞈ ponˬ laˬ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Protestant awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ shehˍ hpaˇ Martin Luther k'oˆ ve, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ caˬ bvuhˉ hk'aw tawˆ la leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve Protestant awˬ moˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ taˍ shehˍ hpaˇ 1517 hk'awꞈ htaˇ, yawˇ taˍ leh yawˇ k'oˆ laˇ ve Roˉmaꞈ liꞈ ca shiˍ k'o hk'aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le nyi a taꞈ sheˍ. Roˉmaꞈ liꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu ha lehˬ bon hkawˇ ve leh awˬ tcuhˆ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ k'o Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve lehˬ Roˉmaꞈ liꞈ yoˬ ceˇ. Yawˇ ceh k'oˆ maˇ heˆ sheˍ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ ga leh teˇ g'aˇ k'awꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve leh Melanchthon k'oˆ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Roˉmaꞈ liꞈ k'oˆ k'o lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ lonˉ yoˬ mehˬ. Yonˍ hk'aˇ lonˉ ca gaˇ k'o Roˉmaꞈ liꞈ g'a ca ve, Roˉmaꞈ liꞈ g'aw htaˇ lehˬ ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ chi hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ a ve mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ le kaꞈ bon yaˇ awˬ hk'aw lo leh paw la ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e te leh yonˍ ve k'oˆ kaꞈ, hk'a dehꞈ mawˬ gaˇ k'o Liꞈ hpu chi maˬ g'a ca nyi leh g'a henˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ, John Calvin k'oˆ ve yawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, Roˉmaꞈ liꞈ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ htaꞈ ceh shiˍ k'o neˇ Liꞈ hpu chi hk'a peu-eˬ shiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ mehˬ. John Calvin k'oˆ a shuˍ le, yawˇ teˇ g'aˇ lehˬ Faraˍnseˍ chaw leh yawˇ lehˬ oˇ ve chi ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ caˬ bvuhˆ te leh chi Protestant hk'e te tawˆ la leh, huˉ yeˬ shehˍ hpaˇ oˇ ฝรั่งเศส chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yawˇ lehˬ, ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ lonˉ teˇ moˍ k'oˆ ve Presbyterian nawˬ hui สภา teˇ moˍ ve awˬ pa hk'e le hpehꞈ ve teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ. Taˇ na laˇ, a shaꞈ teꞈ maˇ teꞈ ve awˬ lawn k'o ngaˇ hk'awꞈ peuˬ laˬ le le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ awˬ to kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve g'a kaˇ ve yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ bon yehˬ hk'aw chehˇ uiˍ la ve hk'a shuˍ shuˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ k'o, kawˆ jaˇ teˇ g'aˇ hkawˇ na laˇ k'o, nawˬ yaꞈ nyi suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'a laˇ hk'aw k'ai tuˬ laˇ k'oˆ maˇ g'a mehˍ. Heh ceh teˇ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, chi pa taw Liꞈ hpu chi teˇ maˬ ca hiˉ ve hk'aw lo 1992 hk'awꞈ htaˇ taˍ leh, oˇ teˇ nyi oˇ teˇ hk'awꞈ taˍ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ huˉ yeˬ chehˇ ve liꞈ chi teˇ maˬ g'a hiˉ g'a g'aw leh na g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ laˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o, teˇ g'aˇ teˇ ngaˬ chi daꞈ kehˬ peuˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ k'oˆ leh chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ piˇ laˇ leh, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ g'a ve hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve leh chi beuꞈ cawˬ ve a shaꞈ chi hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ chehˇ ve chi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ tsuhˇ hpu laˇ leh yawˇ hk'aˬ leh g'aˇ hteꞈ daꞈ la tuˬ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ lonˉ maˬ liꞈ chi hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ a laˇ ve nyi taꞈ sheˍ. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui chi G'uiˬsha hk'aw lo biˇ ve sheˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ htaˇ teˇ nyi htaˇ biˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'oˆ leh, lonˉ maˬ liꞈ chi hk'a dehꞈ te laˇ yaꞈ nyi hk'e te huˉ yeˬ g'a ve shehˆ chi hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Chi pa taw lonˉ maˬ liꞈ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, Liꞈ hpu leuˆ yuˬ taˍ ve kaˉ naˉ uiˍ 14 chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ chi a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ a shaˉ g'a tuˬ awˬ hk'aw lo shehˆ maˬ teˇ geh ngeh chaweh ve hk'aw lo dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ ca nyi ve k'o, a hk'aw lo teˇ maˬ chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te leh teˇ geh G'uiˬsha kanˉ tcuh laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ a shaˉ g'a tuˬ g'a dawˇ g'a shiˍ cawˇ g'a te cawˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ lehˬ k'oˆ laˇ ve, kaˉ naˉ 1 leh 3 leh 14 leh 23 hk'a gaˬ k'oˆ laˇ ve teˇ maˬ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a haꞈ yuˬ daꞈ ve ceˇ. Haꞈ yuˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le nyi a taꞈ sheˍ. Awˬ lawn k'o, peu daꞈ ve chi hk'a biˇ cawˬ ve, ceuˇ caˬ hk'aw lo chehˇ ve uiˍ e ve maˇ shuˍ daꞈ, cuˇ yiˍ shiˍ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, hpu shi mawˇ jehˬ cawˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ laˇ ve chaw hk'aw lo kaˉ naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'uiˬ co a hpawˇ lo uiˍ e ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Leh oˇ hk'e ceh maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Maˇ shuˍ daꞈ ve k'o hk'e te, peu daꞈ k'o hk'e te hpehˇ baˬ laˇ maˇ heˆ mehˍ. Peu daꞈ ve chi hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ chaw hk'aw lo k'oˆ htaiˇ hkawˇ hk'a yehˇ ve nyi le tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a caweh leuˆ daꞈ ve deˇ a ve mehˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le maˇ shuˍ daꞈ ve hk'oˆ, peu daꞈ ve hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ biˇ la tuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'a te ve. Laiˉ g'aˇ k'o ngaˬ hui peu daꞈ laˇ k'o ngaˬ maˇ shuˍ k'o maˇ dawˇ cawˇ k'o awˬ peꞈ maˇ haw daꞈ k'o hk'e te paˇ daꞈ k'ai maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ chaw hk'aw lo k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui peu daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve chi awˬ hk'aw lo peu daꞈ ve chi htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ peu daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi a nyi sheˍ ngaˬ maˇ cawˬ yawˇ cawˬ ve, ngaˬ puiˉ yawˇ maˇ puiˉ chi htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ g'a ga daꞈ ve tehꞈ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw awˬ tcuhˉ lonˉ teˇ maˬ k'awꞈ lawˉ ca nyi k'o le, Liꞈ hpu chi teˇ tawn nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ g'a leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ lehˬ, haꞈ yuˬ daꞈ ve chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ k'o, ngaˬ dawˇ nyi cawˇ leh a shu teˇ g'aˇ kaꞈ a shu teˇ g'aˇ le nawˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve cawˬ chehˇ a ve. Bon hkawˇ na k'ai ve k'o, k'oˆ laˇ k'o ngaˬ cha k'o ngaˬ g'a gu k'ai ve taˇ law mehˍ. Oˇ baˬ hpawˇ taˇ tawˆ e cawˬ hk'aw ceh peuˬ g'aˇ piˇ mehˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve nyi laˇ sheˍ awˬ lawn k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui peu daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve uiˍ e ve maˇ shuˍ daꞈ, co a hpawˇ yoˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh peu daꞈ ve chi htaꞈ g'a huˉ yiˍ leh teˇ geh g'a ga daꞈ tuˬ, ka naˉ teˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ. K'oˆ gaˇ ve chi nawˬ laiˉ g'aˇ bon yaˇ k'o G'uiˬsha awˬ lawn hk'a dehꞈ na g'a-oˬ ve cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ na maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e ve taˇ chiˇ baˬ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn yawˇ geh tawˇ g'awˬ daꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ yuˬ ve taˇ te. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, caˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ caˇ hpehꞈ ve tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le teˇ ceuˬ le caˇ hpehꞈ ve, laiˉ g'aˇ k'o caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ a htoꞈ ma le. Suhˍ chi caˇ maˇ hpehꞈ, dawˬ maˇ hpehꞈ, suhˍ chi le, to nuˇ to shaˆ suhˍ. Teˇ laˇ loˇ teˇ k'ai ve le, chaw chaw le laˇ leuˆ laˇ. Ngaˬ hpawˇ k'o caˇ jaˇ ve cawˬ ve le. Hk'e laiˉ g'aˇ awˬ pon k'o, Liꞈ hpu awˬ peꞈ hk'aw k'oˆ ve, suhˍ chi taˇ caˇ awˬ lawn k'o, suhˍ chi awˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ suhˍ pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, suhˍ pa taw a shaꞈ piˇ laˇ ve. Chi beuꞈ hk'a gaˬ k'o, laiˉ g'aˇ k'o chi kaꞈ caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh te chehˇ a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ moˍ iˉ kaˆ tuˬ moˍ caˇ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Maˇ ca leuˆ taˉ-oˬ caˇ ve k'o maˇ heˆ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e te cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi a sheˍ, hk'e cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ bon yehˬ hk'aw teˇ maˬ teˇ kaꞈ maˇ taˍ htaˍ jehˇ ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve cawˬ puiˉ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw choˬ kaˬ lo k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, caˇ tuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ caˇ hpehꞈ ve paˉ maˇ cawˬ nehˉ lehˬ, laiˉ g'aˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e le, a ciˉ ciˉ g'a ci sheˍ ve chi teˇ hpaˍ hk'e cawˬ la puiˉ ve. Chi hk'e cawˬ la oˇ hk'aˬ hk'e g'a te le k'o, nyi a taꞈ sheˍ le, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve lehˬ, g'a haꞈ yuˬ daꞈ ve, peu daꞈ ve chi cawˬ ve yoˬ. Cawˬ ve chi htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ g'a yawˆ yan daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a shaˉ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ caˇ ve chaw lehˬ, maˇ caˇ ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te. K'oˆ gaˇ ve hk'a dehꞈ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le hk'aˬ hk'e le, co a hpawˇ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui lehˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te hpehꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Kawˇrenˍhtuˆ ka neˉ 6 leh 10 hk'aw ca nyi htaˇ, teˇ ceuˬ le ngaˬ hui te hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a shiˍ cawˇ ve teˇ ceuˬ le te ve chi awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ le kaꞈ dawˇ nyi k'o caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ hoˉ a ve shaˉ hoꞈ taˍ ve g'a caˇ tuˬ ce lehˬ paˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ ve chi shaˍ teꞈ maˇ te k'o nawˬ, shaˉ hoꞈ mawˇ caˇ laˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ caˇ cawˇ ve, caˇ tuˬ chi maˇ cawˬ ve, chi ma shaˉ hoꞈ taˍ ve ca caˇ le k'o hkui hteˆ ponˬ la ve. Chi pa taw oˇ hk'e awˬ hkawˇ na g'a leh oˇ hk'e te vawˆ nyi chehˇ ve chaw awˬ pon nawˬ g'a dawˇ g'a nyi leh taˇ caˇ k'oˆ ve, caˇ hpehꞈ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve, chi venˇbaˆ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ mehˍ. Venˇbaˆ maˇ hpehꞈ, caˇ maˇ caˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ, caˇ k'o hkui hteˆ ponˬ la k'o taˇ caˇ. Nyi laiˉ g'aˇ awˬ kiˇ daꞈ jaˇ leh awˬ kiˇ te ma teˇ g'aˇ nyi a shaˍ le. Awˬ kiˇ te paˍ teˇ g'aˇ nyi a. Bon yehˬ hk'aw laˬ ve meh ngaˬ hui oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ cawˬ maˇ ve chaw a k'oˆ ve le. Nyiˇ awˬ shiˉ hk'a biˇ te leh suh mawˇ hk'e te laˬ cawˇ laˇ chaw te laˬ hpehꞈ a laˇ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh aˉ poꞈ kaꞈ yaˇ miˇ k'o chi hiˉ veuꞈ hpehꞈ laˇ, bikini chaw hk'aw lo laˬ hpehꞈ laˇ bon yehˬ hk'aw. Laˬ hpehꞈ laˇ. Laˬ hpehꞈ laˇ. Laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve yaꞈ ve k'oˆ ve laˇ. Maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e te hpehꞈ kaꞈ te cawˇ laˇ. Maˇ cawˇ. A teˇ hk'e mehˆ shiˍ teˇ maˬ le oˇ teˇ na bon hkawˇ maˇ na taˍ ve yaˇ. Chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ, te hpehꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui caˇ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ geh chehˇ ve chi awˬ lawn kaꞈ g'a na g'a leh, a shu yawˇ awˬ lo te maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, peu daꞈ ve chi laiˉ ceuˬ awˬ chaw ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˉ nyi teˇ nyi k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10, 31. Aˬ htoꞈ ma caˇ ve dawˬ ve, aˬ htoꞈ ma te ve htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma hkuiˉ peuˬ g'a taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ chi teˇ maˬ g'a tehꞈ ve. Nawˬ veuꞈ deh hpehꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ kehˉ awˬ ngaˇ nawˬ laiˉ ceuˬ htaˇ, nawˬ oˇ hk'e te veuꞈ deh oˇ hk'e te caˇ te dawˇ ve te k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ. Chi teˇ maˬ teˇ g'a taˍ ve. Chi pa taw co a hpawˇ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui uiˍ e ve uiˍ la mvuh la ve chi peu daꞈ ve mehˍ. Bon yehˬ chi hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ nyi sheˍ. Teˇ hkawˇ k'o, nyi a sheˍ ngaˬ hui nyiˇ nyi Liꞈ hpu henˇ ve, chaw hk'aw lo chehˇ ve leh 10% ceh Liꞈ hpu henˇ la ve, 90% yaꞈ nyi ceh laˬ ve, g'a yuˬ ve mehˍ. Paˉ maˇ cawˬ. Daꞈ jaˇ nawˬ lehˬ ve 90% yaꞈ nyi laˬ laˇ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Aˉ nyi k'o suh la ve yoˬ le. 10% ceh chehˇ ve hiˉ naˍ liꞈ taˍ huˉ a ve nawˬ hiˉ naˍ liꞈ mvuhˇ peuˬ gaˬ ve, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ g'a jaˇ bon jaˇ nyi laˬ ve. Haꞈ yuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, leh nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui uiˍ e ve maˇ shuˍ daꞈ co a hpawˇ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve teˇ kaˬ le chi ngaˬ hui chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve nyi a taꞈ sheˍ le hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ le, ngaˬ hui chaw hk'aw lo chehˇ ve chi teˇ g'aˇ le g'a ga daꞈ leh uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon k'oˆ a laˇ ve, hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ ve ka naˉ 14 te leh 23 ngaˬ g'aw k'ai tuˬ chi teˇ geh nyi sheˍ. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'aˇ yawˇ chaꞈ chiˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ leh yonˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ ve awˬ tehˬ yawˇ shawˍ taˍ ve k'o, yawˇ awˬ pon chaꞈ chiˆ ve oˇ hk'e te leh yawˇ huˉ yeˬ chehˇ ve ngaˬ g'a na g'a ve mehˍ. Nyi a sheˍ laiˉ g'a k'oˆ laˇ ve, shinˉ nyi ceh bon lawˬ hpehꞈ ve laˇ. Hkawꞈ nyi ngaˬ shinˉ nyi te hpehꞈ laˇ. Suhˍ nyi cawˬ k'o shinˉ nyi Sunday ceh cawˬ laˇ bon lawˬ hpehꞈ ve. Shinˉ nyi te hpehꞈ ve, hkawꞈ nyi te hpehꞈ laˇ. Ngaˬ hui taˇ taˇ hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi ceh yehˇ ve, shinˉ nyi maˇ yehˇ yaꞈ nyi. Hkawꞈ nyi shinˉ te hpehꞈ ve awˬ nyi ca shawˍ k'o le. Oˇ hk'e awˬ maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ geh coˬ daꞈ ve chi teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ te leh teˇ geh chehˇ ve chi haˍ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh chehˇ kaꞈ peu daꞈ ve chi hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi g'a dawˇ haˍ ve k'o, nawˬ lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve maˇ heˆ. Shaˍ teꞈ g'a te ve. Chi pa taw ngaˬ caˇ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ caˇ, shu aꞈ maˇ nyi ve hk'e taˇ te k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ veuꞈ deh gaˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ te ve, hk'aˬ htoꞈ ma yaw gaˇ ve hk'a peu-eˬ chaw bon yehˬ hk'aw te ve chi maˇ hpehꞈ mehˍ. Hk'a dehꞈ caˇ chehˇ nyi leh shiˍ ve ngaˬ awˬ to kaꞈ aˉ hk'awꞈ k'o ngaˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ te hpehꞈ ve. Hawˉ k'aꞈ paˍ te teˇ ngaˬ k'o le, พระเอก hk'e ve aˉ hk'awꞈ chehˇ k'o le, yaˇ miˇ haˉ teˇ teˇ ngaˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ, ngaˬ miˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ pi teˇ g'aˇ, hawˉ k'aꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ ngaˬ uiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw te aˉ hpehꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ g'a shiˍ ve mehˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a sheˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi hkui hteˇ peuˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ g'a te. Chi pa taw nawˬ awˬ pon daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ le k'oˆ tuˬ taˇ cawˬ piˇ. Chi kaꞈ g'a na g'a ve mehˬ. Te gaˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ ve leh awˬ ha hpu htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ lawn chi bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hteˇ lehˬ bvuhꞈ leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve chaw hk'aˬ hk'e te kanˉ te ve chi htaꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ g'a na g'a leh g'a shiˍ cawˇ ve le. Ngaˬ hui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo peu daꞈ ve pehˬ jaˇ ve yoˬ, hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ puiˉ yawˇ maˇ puiˉ, yawˇ puiˉ ngaˬ maˇ puiˉ chi hk'e cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'a peu daꞈ ve chi hk'a peu-eˬ chi g'a haꞈ yuˬ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve yoˬ mehˬ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ g'a leh g'aˇ hteꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai g'a ve mehˬ. Ngaˬ g'uˇ suhˍ awˬ yanˇ k'ai le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn nyi ve k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ ve chi haꞈ shaˉ daꞈ ve hk'aw g'a cawˬ ve ceh maˇ heˆ. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai leh k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve chi beuꞈ ca nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a hpehꞈ cawˇ ve chaw hk'aw lo le. Ngaˬ hui teˇ moˍ awˬ hk'aw lo lehˬ haꞈ yuˬ daꞈ ve hk'awꞈ nawˉ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ kaˇ naˉ ehˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi k'ai ngaˇ leh k'awˇ hawˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ cawˬ ve g'a shiˍ ve mehˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ leh teˇ maˬ tiˉ chi hk'a shuˉ-eˬ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ maˬ tiˉ dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na g'a leh g'a haꞈ shaˉ leh g'a vawˆ yeˬ leh g'aˇ hteꞈ chi teˇ maˬ awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ g'a k'ai ve k'oˆ ve nyi laˇ sheˍ. Oˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chaw hk'aw lo nyiˇ maˬ teh laˇ ve Roˉmaꞈ liꞈ 14 kaˇ naˉ 5 leh 9 awˬ hk'aw lo, k'aw lo teˇ maˬ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ to chi teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la daꞈ la kehˬ la mvuh la tuˬ awˬ pon oˇ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ g'a te ve. Chi pa taw yaꞈ shu le, ngaˬ te gaˇ ve, ngaˬ te hpehꞈ ve, ngaˬ caˇ gaˇ ve, ngaˬ maˇ caˇ ve kaꞈ, hk'a peu-eˬ caˇ ve, veuꞈ ve dehꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, chi teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ caˇ ngaˬ dawˬ ngaˬ te g'a ve ngaˬ hpehꞈ ve chi kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ g'a na g'a ve mehˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ htaꞈ ma le. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha bon uiˍ hkawˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui ceh mehˆ awˬ baˬ hpawˇ cawˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ, oˇ ve awˬ pon ve ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a shaꞈ dawˇ law kuiˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ maˬ chi yoˬ mehˬ. Ngaˬ hui awˬ meh g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve hk'a biˇ tawˆ la tuˬ, chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a na g'a ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a laˇ k'o, chi lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ g'a nyi cehˬ g'a nyi mawˬ leh g'a haꞈ shaˉ leh g'a te k'ai ve teˇ maˬ mehˬ. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ le, kaˇ naˉ 5 g'uˇ suhˍ nyi k'ai laˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi nyi htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ kehˉ le daꞈ ve maˇ k'oˆ, kehˬ ve hk'e te shawˍ puiˉ ve, g'aˇ jehˇ ve G'uiˬsha awˬ pon shawˍ puiˉ ve naˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ nyi hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ cawˇ le. A k'aw lawˉ teˇ g'aˇ cawˇ laˇ, teˇ nyi ceh daꞈ kehˬ ve suhˍ nyi ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ k'o hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ yoˬ suhˍ nyi chi a hk'aˬ teˇ g'aˇ cawˇ le. A dawˇ nyi jawˬ leh g'uˇ suhˍ k'ai sheˍ hk'e k'o, awˬ nyi htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˍ uiˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ leh caˇ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ nyi kaꞈ hk'a shuˉ-eˬ yoˬ. Hk'a shuˉ-eˬ ve hk'aw lo hk'aw teˇ nyi nawˬ G'uiˬsha taˍ uiˍ leh yawˆ yaꞈ gaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le kaꞈ a yeˇ uiˍ ve hk'a shuˉ-eˬ daꞈ kehˬ ve hk'a shuˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le daꞈ jaˇ ve suhˍ nyi awˬ hk'aw lo teˇ nyi k'awꞈ teh taˆ taˆ leh ngaˬ G'uiˬsha awˬ pon bon lawˬ leh maˇ k'oˆ te gaˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve hk'aˬ teˇ ceuˬ te ve htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon hpehꞈ piˇ. Caˇ ve htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon caˇ ve hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh caˇ ve yoˬ. Maˇ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ce ve leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. A na g'a piˇ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ te maˇ te yaw maˇ yaw ve kaꞈ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ chi teˇ maˬ ceh g'a dawˇ law leh g'a shiˍ ve mehˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shu yawˇ maˇ k'oˆ, a shu htawˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Shu a shu htawˇ maˇ k'oˆ, shu a shu yawˇ awˬ pon teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Nyi pa k'oˆ laˇ, ngaˬ hui teꞈ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon teꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e nawˇ mehˬ, dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Caˇ ve te ve puiˉ ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui te hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh teˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a nyi cehˬ ve mehˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˬ. Aˬ htoꞈ ma henˇ g'a, aˬ htoꞈ ma te g'a, cawˬ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi teˇ maˬ maˇ g'a leuˇ mehˬ. Hk'aw feu nawˬ henˇ k'ai, hk'aw feu chehˇ k'ai htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi teˇ maˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a shaˉ ve. Oˇ hk'e htaˇ k'o, awˬ leh htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a leh, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui g'a dawˇ, g'a caˇ, g'a te ve teˇ yoˬ mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, chi aꞈ teh ve awˬ hk'aw lo chi beuꞈ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ laˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ lawn chi aꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, bon hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ ve, G'uiˬsha bon hkawˇ hk'aˬ ma na maˇ g'a kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na nyi leh te cawˇ ve hk'aˬ teˇ maˬ le. Ngaˬ te ve, ngaˬ yaw ve, ngaˬ k'ai kuiˬ awˬ ti, ngaˬ guiˇ kuiˬ awˬ ti, ngaˬ caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ veuꞈ deh gaˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ k'oˆ chi, ngaˬ caˇ, ngaˬ veuꞈ deh, ngaˬ k'ai, ngaˬ te k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ. Teˇ teˇ maˬ g'a dawˇ nyi ve mehˬ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le nyi a taꞈ sheˍ. Ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi chi mawˇ daꞈ peu daꞈ ve chi aꞈ, ngaˬ yawˇ kaꞈ g'a g'a cawˇ, yawˇ kaꞈ ngaˬ loˍ, ngaˬ kaꞈ yawˇ loˍ chi awˬ hk'aw lo g'a te g'a cawˇ ve kaꞈ, chi hk'e te k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ law tuˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo chehˇ piˇ, nyi mawˬ piˇ, oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ pa haˉ maˇ cawˬ yaˇ. Chi beuꞈ nyi a sheˍ, ngaˬ hui pa haˉ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, G'uiˬsha kanˉ te gaˇ jaˇ te k'o pa haˉ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cehˬ daꞈ. Dawˇ law kuiˬ nyi maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a shaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ ve lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le g'a uiˍ la G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ maˬ g'a dawˇ law ve, uiˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ, oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˬ. Chi pa taw nyi tawˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ hui te gaˇ ve, te g'a ve, te hpehꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, te g'a ve oˇ ve te puiˉ ve hk'a peu-eˬ oˇ ve chi, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh te tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Shawˉ teˇ shiˉ k'o nawˬ ลอยกระทง laˬ ve shaˍ teꞈ te mehˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ? G'a laˇ? Ngaˬ hkui htiˆ pon tuˬ yoˬ mehˬ. Ngaˬ maˇ k'e, laiˉ g'aˇ hk'e cawˬ tuˬ yoˬ mehˬ, shaˍ teꞈ te mehˬ. ลอยกระทง chi G'uiˬsha yonˍ ve hk'aˇ kanˉ te ve laˇ? Maˇ heˆ. Maˇ heˆ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve kanˉ mehˬ. Hk'e Hkriꞈ yaˇ chi oˇ kaꞈ k'e hpehꞈ laˇ? K'e hpehꞈ laˇ? K'e hpehꞈ a? K'e cawˇ laˇ? Maˇ k'e cawˇ. Laiˉ ceuˬ yoˬ mehˬ. ลอตเตอรี่ vuiˬ hpehꞈ laˇ? Vuiˬ hpehꞈ a, yaꞈ hk'aˇ maˇ vuiˬ cawˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi g'a shiˍ ve mehˬ. Vuiˬ k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a laˇ? Teˇ pawˆ teˇ vuiˬ a k'o naˍ baꞈ nawˬ tawˇ g'aw k'ai ve a k'aw lawˉ te nyi taˍ leh shawˉ 15 nyi hk'a gaˬ ve maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ k'ai maˇ laˇ? G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a laˇ? Kanˉ te kaꞈ awˬ teˇ dawˇ nawˇ a laˇ ve mvuhˇ shawˉ hpeuꞈ bon lawˬ ve nyi ma hk'aw chi cawˇ laˇ cawˇ laˇ teˇ k'o G'uiˬsha g'aˇ va maˇ yaꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ te hpehꞈ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, maˇ te awˬ lawn k'o te k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ maˇ g'a leh awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la tuˬ maˇ cawˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a cawˬ cawˇ mehˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve hk'aw lo chi a shaꞈ chi dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve a k'aw lawˉ teˇ maˬ haꞈ yuˬ daꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ ve chi hk'a dehꞈ g'a nyi cehˬ ve mehˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ le le te k'ai ve awˬ hk'aw lo, haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo, na g'a ve awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ G'uiˬsha yawˆ yan ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kawˆ ve k'oˆ chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve mehˬ. Chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ yehˇ leh ka naˉ 10 leh 13 awˬ hk'aw lo k'awˇ teˇ maˬ G'uiˬsha yawˆ yan ve k'o, suhˉ jehˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˬ awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ. Taˆ cheˆ ve shu aꞈ nawˬ suhˉ jehˬ ve shaˍ tiꞈ g'a te ve, leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ nawˬ g'a shiˍ cawˇ ve ngaˬ kaꞈ suhˉ g'a taˆ tuˬ yoˬ teˇ nyi k'o, G'uiˬsha ngaˬ suhˉ jehˬ tuˬ. Chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te g'a gaˇ k'o, hk'a dehꞈ ngaˬ awˬ to mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a kawˆ g'a yawˆ yan ve chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve mehˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a taˍ sheˍ, Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Shaˉ hteˆ g'aˇ te ve ngaˬ hui shu awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ suhˉ jehˬ ve, nawˬ chi hk'e maˇ cawˇ, nawˬ hk'e maˇ te cawˇ, teˇ teˇ k'oˆ leh nyiˉ ve teˇ hk'aˇ k'oˆ a ve le. Teˇ hkui awˬ hkawˇ chi htaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve g'aw laˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ le. Ka naˉ 10 k'oˆ a ve, Nawˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'oˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve le. Chi suhˉ jehˬ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw lo g'a huˉ leh g'a k'oˆ tuˬ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve a shaꞈ k'oˆ chehˇ ve nyi a sheˍ nawˬ tawˇ yaw ve suhˉ jehˬ ve laiˉ pawˆ chi cawˬ ve mehˍ. Cawˇ maˇ cawˇ ve chi g'a k'oˆ ve yoˬ Hkriꞈ yaˇ. Leh cawˇ maˇ cawˇ ve ceh maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ hawˍ maˇ hawˍ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a shiˍ ve mehˍ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ chi awˬ tehˬ awˬ na oˇ paˇ suh tuˬ ve kanˉ te ve mehˍ. Oˇ paˇ teˇ g'aˇ uiˍ la tuˬ ve k'oˆ ve mehˍ. Tawˇ chi venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ k'o, yawˇ g'aˇ hteꞈ naˬ tuˬ, g'aˇ hteꞈ cha tuˬ, g'aˇ hteꞈ loꞈ-e tuˬ, g'aˇ hteꞈ paˆ-e tuˬ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Laiˉ pawˆ yaꞈ daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ yaꞈ nyi ve teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ teꞈ chehˇ ve hk'e ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw teˇ g'aˇ le le hkui tcuhˉ tehꞈ leh mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Hk'e te leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ ve mehˍ. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ awˬ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve chi hk'a dehꞈ na g'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ geh chehˇ ve chi ngaˬ hui suhˉ jehˬ venˇbaˆ taˍ ve chi shaˍ teꞈ g'a te k'oˆ gaˇ ve te maˇ hpehꞈ. Nyi a taˍ sheˍ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ taˍ daꞈ. A nyi yaꞈ nyi te peuˬ-a ve taˇ loˍ taˇ te loˍ k'oˆ gaˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi le hkui htiˆ poˬ k'ai tuˬ ve maˇ k'oˆ, te yaꞈ tuˬ ca ve chi maˬ kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ, taˇ cawˬ piˇ tehꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve. Awˬ lawn lonˉ chi k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ lo chaw hk'aw lo k'oˆ venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ, suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ hkawˇ ca htaꞈ nyi k'o, Heˍbrehˇ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yehˇ ve k'o chi lehˬ, oˇ saˉ naˉ hk'aw suhˉ jehˬ kuiˬ hk'aw lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve mehˍ. Oˇ kaꞈ te daꞈ ve chi venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ caꞈ maˇ te chi beuꞈ te a hk'aˬ teˇ g'aˇ cawˇ maˇ cawˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ vaˇ daꞈ ve teˇ htehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ bon yehˬ hk'aw chehˇ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a fuiˍ ve cawˇ maˇ cawˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a fuiˍ ve mehˍ. Hawˍ maˇ hawˍ ve g'a k'oˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, suhˉ jehˬ ve chi teˇ maˬ maˇ g'a te k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ te ve chi oˇ paˇ g'aˇ hteꞈ sho-e tuˬ maˇ k'oˆ, chaˍ ve chi k'o g'aˇ hteꞈ naˍ-e tuˬ maˇ k'awꞈ tu g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ hk'e te cuˇ caˇ leh yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Leh suhˉ jehˬ ve k'oˆ chi teˇ maˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ cawˬ ve teˇ hk'aˇ mehˍ. Venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ heˆ mehˍ chi teˇ maˬ. Leh G'uiˬsha awˬ leh meuˇ k'o suhˉ jehˬ ve k'oˆ chi teˇ maˬ G'uiˬsha k'aw jeuˬ k'aw venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ cawˬ mehˍ teˇ nyi k'o. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ la k'o venˇbaˆ hpehˇ g'a ve chi teˇ hehꞈ ceh teˇ mehˍ, g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ cawˬ ve mehˍ, venˇbaˆ hpehˇ g'a ve. Chi pa taw suhˉ jehˬ ve chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ shiˉ awˬ nu hk'a biˇ piˇ leh yaw leh te ve teˇ hk'aˇ, chi teˇ maˬ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw yehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Nyi ngaˬ hui luˬ puiˉ ve, sheˆ puiˉ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, awˬ g'aˇ nuˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'oˆ a kaꞈ haꞈ yuˬ daꞈ ve hk'aw lo g'a ga daꞈ leh uiˍ la mvuh la tuˬ g'a te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ jehˬ ve venˇbaˆ taˍ ve teˇ bon yehˬ hk'aw te maˇ hpehꞈ. Chi g'a na g'a ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ le kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo suhˉ g'a jehˬ tuˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ g'a nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le hk'e te leh, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chaw-oˬ, nawˬ awˬ to kaꞈ ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, shu htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˍ ve hk'e nawˬ awˬ to kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ chehˇ ve. Hpiˇliˇpiˆ 2, Roˉmaꞈ 2 ka naˉ 1, shaˍ tiꞈ g'a te jaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ hkuiˉ maˇ chaˍ ve maˇ cawˬ. Nawˬ shu a k'oˆ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve bon yehˬ hk'aw yehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Teˇ hpaˍ le chi pa taw, bon yehˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ le htaꞈ peu daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw maˇ k'oˆ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh haꞈ yuˬ daꞈ ve hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ g'a cuˇ caˇ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh g'a dawˇ nyi. Liꞈ hpu teˇ nyi ma k'awꞈ g'aw shaˍ. Nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ. Oˇ hk'e maˇ taˍ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ htawˇ shu venˇbaˆ maˇ taˍ. Shu htaꞈ suhˉ taˇ taˆ. Oˇ hk'e maˇ taˆ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ htawˇ shu suhˉ maˇ taˆ. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ shu hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ-oˬ. Nyi-oˬ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yehˬ miˉ awˬ paˇ lo huˉ chehˇ taˍ peuˬ ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ yawˇ suhˉ jehˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kehˉ hehˉ jaˇ ve ce, G'uiˬsha nawˬ aꞈ law ve mehˍ teˇ nyi k'o. Chi pa taw, hk'aˬ hk'e te leh shu aꞈ suhˉ maˇ jeˬ g'a tuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ ve hk'aw lo, yawˆ yaꞈ ve hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi aꞈ shaˉ leh g'a shiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ te leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ leh ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Hk'e te leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ lawn G'uiˬsha htaꞈ g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ teˇ nyi k'o, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ taˍ daꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi hkui hteˆ peuˬ tuˬ leh te yaꞈ tuˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ taˇ k'awꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 14 ka naˉ 13 hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve. Awˬ lawn chi aꞈ nyi teˇ hpaˍ le, dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ teh ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, haˍ kaꞈ haˍ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve kaꞈ haˍ kaꞈ haˍ jaˇ. Yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o haˍ ve awˬ lawn k'o, yaꞈ k'aw chi teˇ maˬ chi yaꞈ k'aw k'ehˬ ve teˇ caˆ maˇ heˆ yaˇ. Yaꞈ k'aw chi maˇ k'ehˬ maˇ k'oˆ, ngeh ve teˇ caˆ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a shaˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ, Roˉmaꞈ 14 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ awˬ moˍ chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh haꞈ shaˉ veuˬ. Chi hk'e te ve k'o, ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve, uiˍ la mvuh hpawˇ cuˇ caˇ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ daꞈ la leh haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ leh uiˍ la cawˇ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ, chaw hk'aw lo shehˆ hk'a lonˉ tehꞈ la k'oˆ laˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ daꞈ ve chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ haꞈ yuˬ daꞈ ve ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ g'a cawˬ ve, te ve yaw ve teˇ ceuˬ le chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tawˆ la tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ teˇ g'aˇ le le g'a nyi mawˬ ve mehˍ. Ceuˇ caˬ yaˇ taˍ leh sheh k'ai paˍ taˍ leh saˍ laꞈ te leh teˇ g'aˇ le le leh awˬ leh teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ chi hk'aˬ le, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'aˇ hteꞈ g'a yawˆ yan leh kawˆ ve, oˇ hk'e htaˇ awˬ viˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ k'oˆ suhˉ maˇ taˆ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve baˆ hpehꞈ piˇ ve haꞈ yuˬ daꞈ ve teˇ maˬ tawˆ la leh, teˇ nyi k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ leh yawˇ suhˉ jehˬ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui pa haˉ maˇ cawˬ ve teˇ nyi ha lehˬ ve hk'aw lo mehˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh, ngaˬ htaꞈ ma hk'a peuˬ te aˉ ve yawˇ htaꞈ teˇ geh g'a hto maˍ ve hk'aw lo awˬ shinˉ g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Yaꞈ pa taw g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ maˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ le kaꞈ, dawˇ hk'aˇ Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ hteˇ lehˬ hk'a sha sha na yuˬ leh hk'a biˇ yehˇ leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve a shaꞈ te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ leh zuhˉ te g'a tuˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh te k'ai veuˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˉ naꞈ piˇ sheˍ.